Cuando se habla de ballenas o cetáceos, siempre nos viene a la mente especies enormes, y de hecho la ballena azul es el animal más grande del mundo, y se piensa que ha sido el más grande de todos los tiempos, por lo que en nuestra mente siempre lo asociamos con esta característica. Pero existen otros especímenes que son más pequeños, las marsopas, que son muy parecidas a los delfines, pero un tanto más rechonchos, y uno que está en peligro y que tiene algunas diferencias interesantes son las marsopas sin aletas. Estos pequeños mamíferos se encuentran en las costas del sur de varios países de Asia, posicionados desde Medio Oriente hasta los países que componen la región peninsular del continente. Para que se den una idea más precisa, están en el Golfo Pérsico hasta Japón y descienden al norte de Indonesia. Están en agua dulce como salada. Esto se da porque se aventuran dentro de los ríos que son alimentados por las aguas del Océano Índico, como el río Yangtze, conocido por ser uno de los más importantes de la región. Además, se les ha visto muy próximos a las costas mientras que buscan aguas con poca profundidad de 50 metros como máximo, alejándose hasta 150 kilómetros de los cuerpos terrestres, siendo una especie que se adapta bien a los lugares que otras especies han abandonado. A esta especie se le reconocen dos subespecies, divididos por su región. Además son considerados como ballenas por métodos anatómicos y genéticos. Llegan a ser de un tamaño pequeño en comparación a sus parientes genéticos. Estos logran un largo de 1,50 m a 1,90 m, siendo el cetáceo más pequeño del mundo, el cual alcanza un largo similar a un ser humano, esto en promedio, ya que algunos exponentes logran alcanzar los 2,30 m, mientras que el promedio de su peso es de 30 a 45 kilogramos. También se les llama marsopas negras, pero esto es un gran error, ya que no tienen este color. En su lugar se ven predominados por un tono gris azulado, esto en la región superior, mientras que sus vientres tienden a ser de un color más pálido. Además, sus tonos pueden variar por la edad y por el tipo de agua en el que se encuentren. Una de sus características es que no presentan una aleta dorsal como otras marsopas tan desarrollada, que sobresale de su cuerpo en forma triangular. En su lugar, su dorso se alza ligeramente, que apenas observa una cresta de pequeño tamaño. Sus cabezas son redondas y su hocico se proyecta ligeramente, en los cuales tienen una serie de 42 dientes en su interior, los cuales tienen forma de pala, es decir, cuentan con una punta, pero la cara que está en el interior son aplanados. Sus frentes son muy grandes, esto se da por su órgano ecolocalizador que se le denomina melón, siendo algo característico de ellos, ya que su frente está muy proyectada. Tienen aletas pectorales algo cortas y con sus aletas caudales, que son sus extremidades traseras fusionadas, las cuales se dividen en la porción distal. Su dimorfismo sexual no está muy reportado, ya que hay muy pocas diferencias visibles o casi inapreciables. Estos especímenes forman pequeños grupos, ya que rara vez se les ve en congregaciones de más de 4 congéneres, pero por lo general son solitarios o una madre con su cría, teniendo la estructura social más estable. Esto se da en los diferentes lugares. Además, logran migrar a otros lugares dependiendo la época del año y la disponibilidad de alimento. Esto se da con mayor I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up
make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. También se les suma la creación de presas que los limitan, además de que son una especie que quedan atrapados en las redes de pesca, así como ser lastimados por las hélices de los motores al nadar en la superficie, por lo que se debe de buscar la forma de que la basura no llegue al agua y sea reciclada. También se podría formar nuevos motores para el transporte y con ello protegerlos. Además, buscar una forma de que en cautiverio se adapten mejor y reproducirlos con mayor éxito para tener individuos que se puedan integrar a su hábitat y establecer su población, así como la creación de zonas protegidas para que no sean capturados de forma accidental. Su rol es la de un depredador y equilibrar las poblaciones de animales acuáticos. Para el turismo no son muy visitados, pero logra atraer, y en los acuarios a la gente, sobre todo a los más jóvenes, les gusta mucho. El cetáceo más pequeño del mundo, el cual carece de aleta dorsal y por su apariencia y el estar en China se podría decir que es un panda acuático, la cual es muy linda de ver y a muchos encantará. Esas son las marsopas sin aletas. Espero el video haya sido de su agrado. Si fue así, dale me gusta. Si conoces a alguien que le pueda gustar, compártelo en tus redes sociales. Y no olvides suscribirte si te gustan los animales. Si te surgió alguna duda, tienes alguna sugerencia o simplemente quieres comentar algo, no dejes de hacerlo en la caja de comentarios. Además, si eres muy fan de este canal, activa la campanita de notificaciones para ser de los primeros en ver los videos. Les dejo mis redes sociales para que me puedan seguir en ellas. En Facebook subo algunos videos y cosas interesantes por ese medio. En Instagram publico fotos de cosas interesantes y en Twitter podrás ver un resumen de toda mi actividad, las cuales podrás encontrar en la descripción de este video. También cuento con una página de Patreon donde la gente puede patrocinar este proyecto y crezca mucho más rápido. Podrás ver la recompensa que más se te acomode o te guste, que también se encuentra en la descripción. Para todas las personas que no entienden el español, les recuerdo que podrán disfrutar de todos los videos subtitulados en inglés, alemán, francés, italiano, coreano, japonés, portugués, ruso e hindi. No dejes de pasar por mi canal City Gamer, donde subo gameplays, personajes de cómics y técnicamente cualquier idea que se me ocurra para hacerle un video. Muchas gracias por ver este video, nos estamos viendo, ¡hasta luego!